dufatikanye korasi hanyuma tuje mu gisirimba. Anaza gushimisha umutima wanje navugegwe zanabokora bavuga ineza wangiriye ari Imana ndagushimisha Imana ndagushimisha umutima ari ndavuga ari ndavuga bukeya. Wagendanye natwe ubihe byari bikomeye. Wagendanye natwe ubihe
tugiye kongera kandi rindi hanyuma muvuga ubutumwa wacu nase ariko baraza kumuhagurutsa ejo yaravuze ngo ntabwo ari umunyedini habe n'umufasha wewe ninjira nawe hano tugiye kandi kongera guhudumi kwerere nawe akomeza ategera wagi akomeze yumve ko ibyo nari ngiye kumva nawe nimba aza kubyumva noko tugiye kongera guhudumi niturangiza dukingure zino nzira ariko ka kirari twari turimo turama tugikomerezamo kongere kandi twumve ko ari Imana zamure Yesu shubahe haleluya hari ibibazo byinshi twaduhirika ibibazo byinshi nubwo abantu batobimenye ariko ntitwa turwana mu buryo bw'abantu zamure Yesu cyubahiro ka haleluya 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 nimurangiza mumve muri iyo nzira kameramani nawe wigize gucyo dusigira inzira twirukakiriye epfo namwe nimushake muze hano mutambuke n'abadufate neza nta kibazo Edo manuka kandi papa Imana igweze Bwana sifiwe Duweze Imana icyubahiro haleluya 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 Bwana sifiwe sinza nkunda aba tubana barabizi sinza nkunda kuvuga cyane mu gitaramo ketse yo nahagarikiye ariko baratanze numva kuko muri je watebuka ibyishimo Bwana sifiwe Duweze Imana icyubahiro haleluya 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 amen nibasubire ta commentaire ubutumye twumva ishaka zamura ajya partir
abantu bose buri wese agumagere mu ntebe yiwe. Haleluya, haleluya. Turare ibiganza twese. Hashimwe izina rya Yesu watsinze Satani. Bwana asifiwe. Ongera sana. Usaidwa. Isaga. Tudusubire. Arakoze umaze gusenga. Bwana asifiwe. Reka ntange haleluya. Haleluya.
none umwanya sije wawumaze zamura icyubahiro cy'Imana. Zamure kandi. Hallelujah. Ino mugoroba wo gusezerana. Hallelujah. Turasezerera umushyitsi wacu. Zamura icyubahiro. Zamura icyubahiro cy'Imana. Mana ndagushimira. Mana ndashima kugira neza kwawe. Mana ndashima imbaraga zawe mwami Yesu. Wibaze kuko watugiriye neza muri uyu mugoroba. Wibaze nyagora ku ngoma. Cyubahiro ni cyawe. Haleluya, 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 haleluya. Watugiriye neza mwami Yesu we. Watugiriye neza uyu mugoroba. Wagendanye natwe. Wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye. Mwami Yesu we. Himbazwe ku mugoroba mwiza mwami Yesu. Himbazwe ko watugiriye neza. Himbazwe ko mwami Imana yacu bakomeje kutugirira neza. Himbazwe. Himbazwe nyagora ku ngoma. Dukomeje gucecekera munsi y'ibirenge byawe. Komeza utugirire neza nyagora ku ngoma. Sandi kuko wabanye natwe amasaha yose atambutse tukaba tugeze muri uyu mugoroba tugikomeje gucecekera munsi y'ibirenge byawe. Komeza utugirire neza mwami Yesu. Komeza ubane natwe. Komeza utwambike data wera mu ijuru uko twambitswe nawe twoberwa. Sandi kuko ukomeje kutugirira neza muri uyu mugoroba mu izina rya Yesu tubisenze. Amen.
Yesu. Atili merde edeza la grova ilako. Ajiri merde edeza sokite banda ako. Ajiri merde edeza sokite banda ako. Andili varde edeza sokite banda ako. Ajiri merde edeza la grova ilako. Oh! Wizilar jayes. Wizilar jayes. Wizilar jayes. Wizilar jayes. Wizilar jayes. Wizilar jayes. Mana urakoze. Atilago. Mana urakoze. Baraga zawe Kandi n'ubundi. ugeze neza. Amen. Imbaraga z'Imana ziganze. Amen. Haguruka. Bwana asifiwe. Amen. Tugiye gusengera abarwayi n'abafite imitwaro. Muri iki gisirima tugiye kubwira Imana ngo abarwayi bose aho bari. Wowe ufite umwana, hari abafite abana, hari n'abandi barwaye ku giti cyabo. Amen. Amen. N'abafite imitwaro. Muri iki gisirima ababishoboye ndagira ngo mbasabe twegerane, abafite gutarama begere hino, hanyuma umuntu arava mu ntebe yicayemo. Nimba uhagarara, nimba usirimba, uko umwuka gutegeka ariko ukora. Amen. Ariko ubwira Imana, nimba wowe nta kibazo ufite, ubwira Imana ngo isubize abafite ibibazo. Duheze Imana icubahiro. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Banda ago. Tubwire Imana ngo uyu mugoroba Imana isubize ikibazo ugiranye igihe. Cyangwa se nimba atacu ufite, ubwire Imana ngo mugenzi wawe Imana uyu mugoroba imukore. Bwana asifiwe. Amen. Koheza Imana icubahiro. Cyane. Bwana asifiwe sana. Amen. Nuko tugiye kubwira Imana uyu mugoroba twagize umugisha wo kwakira ijambo ry'Imana. Kabisa. Tubwire Imana ngo nabyabihe twatakaje byo kudasenga Imana, uyu mugoroba Imana ibitugaruriye. Kabisa. Iyo nayo ni indwara. Twoheza Imana icubahiro. Haleluya, haleluya. Hallelujah. Hari abantu batagiraga iminsi 2 cyangwa 3 badafashe umwanya wo kwihererana n'Imana, ariko ibyo hiye zarashize. Iyo ni indwara. Bwana asifiwe. Amen. Nayo nushaka kuyihagarare, ubwira Imana ngo iki kibazo uyu mugoroba Imana igusubize, isubire kandi gusubize mu gihe cyawe. Bagiye gucuranga gutyo abarwaye n'abafite imitwaro, Imana ibacengeremo kandi babere igisubizo. Curanga kandi twavuze ngo babishoboye bahaguruke. Tugiye kwirukanka muri izi ntebe zose, mu kanya turazizinga, umuntu wese azozanyura hashaka taco bitwara.